Morning students. Now classification actually we were doing. We had done two types of classification. First depending upon number of halogen atoms and second halogen containing carbon sp3 hybridized. उसमें वापस तीन पढ़े थे alkyl, benzylic और allylic halides. Now third type of classification in which halogen containing carbon sp2 hybridized. ये दो टाइप के होते हैं. फर्स्ट है इसमें विनाइलिक हैलाइड and second is aryl halide. What are vinylic halides? Halogen containing carbon sp2 hybridized. આવી રીતના હોય 3 sigma 1 pi bond. This type of combination is called vinyl halide. You are aware with examples. CH2 double bond CH Cl. सुना है ना? Vinyl chloride, polymerized polyvinyl chloride PVC. What is IPC name? Chloroethene. It's chloroethene. This is another example of vinyl chloride. जे कार्बन थी डबल बॉन्ड होए, each कार्बन थी हेलोजन अटैच्ड है, उन्हें विनाइल कहेवाय. ठीक? ब्रोमो cyclohexene, 1 bromo cyclohexene. This is called vinylic halide. What is aryl halide? To benzene ring, the carbon of the benzene ring is connected with halogen directly. If directly halogen is connected to the carbon of the benzene ring, then it is known as aryl halide. Example is chlorobenzene, bromobenzene, then બીજા ગ્રુપ હોય તોય ચાલે, CH3 અહીંયા હોય ને અહીંયા Cl હોય તો બી aryl halide. Okay, halogen directly attached to the carbon of the benzene ring, then it is known as aryl halide या halorine compounds. Okay, and what is vinylic halide? Halogen वाला carbon sp2 hybridized. See the difference of allyl and vinyl. જો આવું હોય ડબલ બોન્ડ આમાંય છે, ડબલ બોન્ડ આમાંય છે, સરખું જ છે બેયમાં. બટ જો હેલોજન આના જ કાર્બન થી કનેક્ટેડ હોય તો વિનાઇલ અને એના એક નેબરિંગ કાર્બન થી કનેક્ટેડ હોય તો allyl. This is allyl, this is vinyl. This is complete classification of organic halogen compounds. We'll do some examples and then we'll move towards nomenclature. We have to classify as 1 degree, 2 degree, 3 degree alkyl halides, 1 degree, 2 degree, 3 degree benzylic halides, allylic, vinylic and aryl halides. Clear? First example is, suppose it is given as CH3, CH3, CH2, CH2, Cl. Second, CH2 double bond, CH, Cl, CH3 and CH3. Third is double bond CCl, CH3, CH2, CH3. Fourth is Cl, CH3, CH2, CH3. Fifth is CH2Br. Sixth is CH3, CH, I, CH2, CH3. Seventh is given as CH3, CH, Cl. This way. And eighth is given as ring C, CH2, CH3, CH2, CH3 and here it is Br. And ninth is as we have to classify them as alkyl halide, benzylic halide, allyl and vinyl or aryl. What type? 1 degree, 2 degree, 3 degree એ બી મેન્શન કરવાનું. ચાલો ફર્સ્ટ વન, એમાં ક્યાંય ડબલ બોન્ડ બધી બેન્ઝીન રિંગ નથી એટલે અરાઇલ નો હોઈ શકે, બેન્ઝાઇલિક નો હોય, અલાઇલિક વિનાઇલિક ના હોય. ક્લિયર?
હવે જોવાનું આપણે પ્રાઇમરી સેકન્ડરી ટર્શિયરી અલ્કાઇલ હેલાઇડ છે કે નહીં. ફ્લોરો કન્ટેનિંગ કાર્બન attached to one more carbon, so it is 1 degree alkyl halide. Clear? What about this? Halogen containing carbon sp3 है, उसका बाजू वाला कार्बन sp2, मतलब it is allylic halide. Third जो halogen containing carbon is sp2 only, so it is vinylic halide. What about next? Halogen containing carbon attached to 3 other carbon atoms, 1, 2 and 3. So it is called 3 degree alkyl halide. 3 degree alkyl halide. Next, Br और halogen और ring के बीच में एक कार्बन है, मतलब ये बेंजाइलिक है. बेंजाइलिक कैसे पहचानते हैं? हैलोजन और रिंग, इसके बीच में एक ही कार्बन हो. अब ये कार्बन कितने कार्बन से कनेक्टेड है? ओनली 1, सो इट इज 1 डिग्री बेंजाइलिक हैलाइड. दिस वुड बी 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड. व्हाई इट इज 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड? हैलोजन कंटेनिंग कार्बन अटैच्ड टू 2 अदर कार्बन एटम. नेक्स्ट इज बेंजाइलिक. हाउ डू यू नो इट इज बेंजाइलिक? हैलोजन बेंजीन रिंग, एक कार्बन है, but this carbon is connected to 2 other carbon atoms, so it is 2 degree benzylic halide. 2 degree benzylic halide. What about this one? 8th one, halogen और रिंग के बीच में एक कार्बन है, मतलब ये बेंजाइलिक है. ये कार्बन 3 कार्बन से कनेक्टेड है, 1, 2 and this 3, so it is called 3 degree benzylic halide. 3 degree benzylic halide. Now the last one, halogen is directly attached to the carbon of the ring. It is called haloarine. It is called haloarine compound. This way we have to identify, we have to classify the given halogen containing compound. One question will be there in MCQ or mostly the MCQ માં જ આવે, but 2 mark માં भी પૂછી સકેगा. Explain allyl halide with example, benzylic halide with example. Mostly MCQs માં પૂછાય છે. 4 ઓપ્શન આપ્યા હોય પૂછે what type of halide it is, એટલે આપણે ક્લાસિફાઈ કરીને બતાવવાનું. એટલે ડેફિનેશન્સ એકદમ પરફેક્ટ યાદ હોવા જોઈએ. ક્લિયર? નાઉ we'll move towards nomenclature of halogen containing compounds. nomenclature 11th स्टैंडर्ड में बिल्कुल डिटेल में पढ़ाया है, लेकिन फिर भी अगर नहीं आता है तो भी आप ध्यान से प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो, समझ आ जाएगा. nomenclature of halogen compound. रूल है कुछ नॉमेनक्लेचर के. सबसे पहला रूल है, सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन एटम. सेलेक्ट लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस चेन ऑफ कार्बन एटम. वेरी इंपॉर्टेंट रूल. सेकेंड, वी हैव टू गिव द नंबर्स टू दिस कार्बन चेन 1 2 3 4 5 6. While writing the numbers, we have to keep in mind the functional group get the least number. આમાં તો Cl halogens છે, તો halogen functional group માં નથી આવતા. They all are substituent. So all the substituent get the least number, that we have to keep in mind while writing the numbers. After writing numbers, we have to give the name to the organic compound. These 2 rules are very important. Select the longest chain. अगर आपने गलत चेन सेलेक्ट किया तो नाम कभी भी सही होगा ही नहीं. सबसे पहला रूल है लॉन्गेस्ट चेन को अच्छे से सेलेक्ट करो. द सेकेंड रूल इज नंबरिंग. नंबरिंग वी हैव टू डू परफेक्टली, अदरवाइज आवर नेम विल बी इनकरेक्ट. 2 रूल पकड़ में आ गए तो नेम विल बी परफेक्ट ओनली. क्लियर? फर्स्ट वी विल डू सम कॉमन नेम्स एंड देन वी विल मूव टुवर्ड्स IUPAC नेम. कॉमन नेम ऊपर खास ध्यान आपजो જેટલું આયા કરાવીએ છે ઈ. अदरवाइज बिकॉज ये जो कॉमन नेम हम पढ़ रहे हैं ये अल्कोहल, aldehyde ketones, carboxylic acids, amine compound બધામાં કોમન કામ આવશે. અને કોમન નેમ્સ એ બહુ પૂછાય છે, એટલે પહેલા આપણે કોમન નેમ્સ કેવી રીતના આપીએ એ જોઈ લઈ અને પછી આપણે નોમેનક્લેચર IUPAC માં આગળ વધશું. ઓકે, सी CH3 इसको बोलते हैं मिथाइल. कॉमन नेम बोल रही हूँ मैं. ओके, दिस इज CH2 CH3. શું કહેવાય? ઇથાઇલ. ET भी લખાય શોર્ટ માં. મિથાઇલ ને ME भी લખાય.
Na भी લખી શકાય. This is also called ethyl. આ શું છે ડેશ? यहाँ से मेन कार्बन चेन कनेक्ट होगा. मेन कार्बन चेन के अलावा अगर ये प्रेजेंट है तो उसको मिथाइल बोलेंगे. इसको क्या बोलेंगे? इथाइल. नाउ 3 कार्बन CH3 CH2 CH3. This is propane. 2 types of propyl are there. If we remove hydrogen from these 2 carbon, any one, suppose we are removing hydrogen from the first carbon, or we can remove hydrogen from second carbon. 2 possibilities are there. So 2 types of alkyl halide. First is N-propyl. What is common name for it? N, normal propyl, straight chain આવે તો. અને આ ટાઈપ નું હોય તો શું કહેવાય? Isopropyl. Keep in mind these structures. This can also be written like this: CH, CH3 and this. That is called isopropyl. एक ही है ये ऊपर वाला और नीचे वाला, लिखने का तरीका अलग है. Okay, this is called normal propyl. These two are called isopropyl. This or this, one and same thing. Isopropyl is important. Clear? Now, if 4 carbon atoms are there, carbon atom 4, CH3, CH2, CH2 and CH3. Butane. इससे 2 बनेंगे अल्काइल. कौन कौन से? फर्स्ट कार्बन से हाइड्रोजन रिमूव करो, અહીંથી, અથવા મિડલ કાર્બન થી રિમૂવ કરો. આ બે આઇસોમર, બે અલ્કાઇલ. બીજા બે આઇસોબ્યુટેન થી બને. આનું નામ આઇસોબ્યુટેન. આનાથી બીજા બે બને. કયા? અહીંથી એક હાઇડ્રોજન રિમૂવ કરો અથવા વચ્ચેથી એક હાઇડ્રોજન રિમૂવ કરી દઈએ. આ બધી. So total 4 alkyls in 4 carbon atoms. 4 carbon atom, 4 alkyl group. શું નામ એનું? N-butyl. Butyl કારણ કે 4 કાર્બન છે એટલે. આનું નામ સેકન્ડરી બ્યુટાઇલ. છે બધા બ્યુટાઇલ. સેકન્ડરી કારણ કે ઈ કાર્બન 2 કાર્બન થી કનેક્ટેડ છે. આનું નામ આઇસોબ્યુટાઇલ. નીટના પેપરમાં પૂછાણું છે. Which of the following is the structure of isobutyl? તો આ. અને છેલ્લું છે ઈ tertiary butyl. So total 4 groups are there. Alkyl groups are there with 4 carbon atom. Normal butyl, secondary butyl, isobutyl and tertiary butyl. One more common name is important and that is 5 carbon atom. This is called neopentyl. क्या नाम है इसका? Neopentyl. And this group is there, then its name is benzyl. આટલા તો યાદ રાખવા જ પડશે. મિથાઇલ, ઇથાઇલ, પ્રોપાઇલ, આઇસોપ્રોપાઇલ, ब्यूटाइल માટલા. Normal butyl, secondary butyl, isobutyl and tertiary butyl. This is called neopentyl. Neopentane में से बना है neopentyl. And this type of group is known as benzyl. આમાંથી આપણે common names લખી શકશું. देखो कैसे लिखेंगे अब. Common और IUPAC नेम दोनों लिखेंगे अब. Structure, common name and IUPAC name. First structure. Suppose we have CH3Cl. What will be its common name? Methyl chloride. What is IUPAC name for it? Chloromethane. वन लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि एक ही कार्बन है इसलिए. वन क्लोरोमीथेन और सिंपली क्लोरोमीथेन. What is its name? CH3CH2Cl. Common name is ethyl chloride. IUPAC name is chloroethane. Third is CH3CH2CH2Cl or CH3CH CH3Cl. What is first one?
N-propyl chloride, normal propyl chloride. Common name. What is IUPAC name? 1-chloropropane. Now we have to write 1 because 3 carbon atom are there. 1-chloropropane. We have to give the number 1, 2 and 3. What about this? Isopropyl chloride. Its IUPAC name will be 2-chloropropane. 2-chloropropane. Now in butane there are 4 types. See what will be its name? This combination is called iso. 1, 2, 3, 4 carbon atom are there. So isobutyl chloride. It's isobutyl chloride. What is IUPAC name for it? Select the chain 1, 2, 3. It's 1-chloro 2-methyl propane. 1-chloro 2-methyl propane. બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે, એક્ઝામમાં પૂછી શકાય આ બે. What is IUPAC name of isopropyl chloride, isobutyl chloride? So first you have to draw the structure and then you have to write the name. See other common names. This would be tertiary butyl chloride. Very important. Tertiary butyl chloride. Why tertiary? Because Cl is attached to the carbon which is connected to 3 other carbons. So it is tertiary. 4 carbons of butyl and Cl, so chloride. Tertiary butyl chloride. What is IUPAC name for it? 1, 2 and 3. 2-chloro 2-methyl. 2-chloro 2-methyl propane. What is its name? Common name is butyl क्योंकि 4 कार्बन है, but secondary butyl. Secondary butyl chloride. IUPAC name would be 2-chlorobutane. It's 2-chlorobutane. Okay. What is the structure and IUPAC name of neopentyl bromide? Neopentyl bromide. નામ આપી દીધું. આપણને કે સ્ટ્રક્ચર બનાવીને IUPAC name લખો. What is neopentyl? This group is called neopentyl. This is called neopentyl and then bromide. Neopentyl bromide. IUPAC name માટે નંબર કરવા પડે. 1-bromo 2,2-dimethyl propane. It's 1-bromo 2,2-dimethyl propane. What will be its name? CH2Cl. કીધું તો આટલું ગ્રુપ કહેવાય બેન્ઝાઇલ. It's benzyl chloride. Benzyl chloride. What is IUPAC name for benzyl chloride? 1-chloromethyl. આગળના વિડીયોમાં બતાવ્યું હતું. બેન્ઝીન. વધારે કાર્બન હોય ત્યાં ચેન સિલેક્ટ કરવાનું. ક્યાં છે વધારે કાર્બન? રિંગમાં છે. 1-chloromethyl benzene. ठीक है. Next जो common name, structure and IUPAC name. આનું નામ CH2 double bond CH CH2Br. This is allylic bromide. Allyl bromide. Halogen wala carbon sp3, neighboring carbon sp2, so its name is allyl bromide. IUPAC name will be 3-bromo propionine. Very important.
Uncommon name, vinyl chloride. Vinyl chloride. What is IUPAC name for vinyl chloride? Chloroethene. Chloroethene. रिंग 3 डायरेक्टली हाइड्रोजन अटैच्ड है तो એને કહેવાય क्लोरोबेंजीन. कॉमन नेम भी क्लोरोबेंजीन, IUPAC नेम भी क्लोरोबेंजीन. Okay, these are few common names. We have to remember these names. They may ask, suppose अपन को बोला आइसोपेंटाइल क्लोराइड का स्ट्रक्चर बना के IUPAC नेम लिखो. देखो आइसो का मतलब क्या होता है? CH3 CH CH3. दिस इज कॉल्ड आइसो. क्लियर? पेंटाइल टोटल 5 कार्बन, 1 2 3 हो गए ऑलरेडी, 4 આ 5 કાર્બન સ્ટ્રેટ જ મૂકવાના. પછી ક્લોરાઇડ નો Cl આ સ્ટ્રક્ચર મળી જાય પછી IUPAC નેમ આવી જાય 3 અને 4. શું નામ? 1 chloro 3 methyl butane. It's 1 chloro 3 methyl butane. Clear? These many common names you have to remember while writing IUPAC names. Reactions आएगी आगे, है ना? वो बोलेगा आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड की NaOH के साथ रिएक्शन लिखो, तो आपको आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड का स्ट्रक्चर तो आना चाहिए ना, फिर आप उसमें NaOH के साथ उसका रिएक्शन लिखोगे. सो स्ट्रक्चर्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. Common names are very very important. Classification is important because these are the basics for organic chemistry. Okay, so nomenclature of now in general compounds we will do in next video. Okay.